No había venido por voluntad propia. Había huido. Había dejado atrás la iglesia donde cantaba en el coro, la casa donde su esposo la besaba cada mañana antes de ir a trabajar, las risas de su hija de 5 años que ya no volvería a escuchar. Todo se había desmoronado en una sola noche: un accidente. Un camino mojado. Un freno que no respondió. Y el silencio, ese silencio espeso que sigue a la muerte de un hijo. ¿Por qué tú?, le preguntó al viento, sin esperar respuesta. ¿Por qué a ella? Porque no a mí. Nadie respondió. Solo el viento, que entraba por las grietas como un fantasma sin rostro. Elena no creía en Dios desde entonces. No podía. Como creer en un padre que permite que una niña pequeña se vaya así, como creer en un cielo que acepta el precio de una vida tan pura, y no hace nada para detenerlo. Esa mañana, había tomado un tren sin destino. Un billete de ida. Nada más. El conductor le había preguntado: ¿a dónde va, señora? Ella solo había murmurado: a donde nadie me busque. Y allí estaba. La cabaña. Olía a moho, a tierra húmeda, a madera podrida por años de abandono. Las paredes gimían con cada ráfaga de viento. Los muebles, cubiertos de telarañas, parecían esperarla. Como si supieran que ella también estaba muerta por dentro. Se levantó con lentitud, los pies descalzos sobre el suelo frío, y caminó hasta el rincón más oscuro, donde una vieja estufa de hierro descansaba como una tumba de metal. Al tocarla, sintió algo extraño. Una vibración. Tan sutil que casi la confundió con el temblor de sus propios dedos. Se inclinó. Puso la oreja contra la pared. Y entonces, lo oyó. No era el viento. No era el goteo del techo. Era una voz. Suave. Lejana. Como si viniera de muy, muy abajo, de la tierra misma. Elena. Ella retrocedió de un salto, el corazón en la garganta. ¿Quién está ahí? La voz no repitió su nombre. No gritó. No rogó. Solo la llamó. Otra vez. Elena. Y esta vez, era la voz de su hija. No la voz grabada en su memoria. No el recuerdo de su risa. Era la voz de cuando tenía 5 años, justo antes de subir al coche. La misma entonación. El mismo timbre quebrado por la emoción cuando le pedía un abrazo más largo. Mamá. Susurró la voz, tan cerca que Elena sintió el aliento en su cuello. ¿Por qué no me buscaste? Elena cayó de rodillas. Las lágrimas brotaron sin control, calientes y violentas, como si su alma hubiera estado esperando años para romperse. Yo te busqué. Te busqué todos los días. Te llamé en la oscuridad. Te pedí que volvieras. La voz no respondió con palabras. Solo con un suspiro. Un suspiro que sonaba como un abrazo perdido. Pero tú, dejaste de creer en mí. Elena se cubrió la cara con las manos. El aire se volvió denso, como si la tierra misma respirara con ella. No fue así, no fue mi intención. Entonces, ¿por qué no oraste? La pregunta la golpeó como un puño en el pecho. No había orado desde el funeral. No había levantado la mirada al cielo. No había dicho ni una palabra a Dios. Solo había enterrado su fe junto a su hija. Y ahora, la tierra, esa tierra podrida, esa cabaña abandonada, estaba devolviéndole su propia voz. La voz de su niña. No como un fantasma. Como un recordatorio. Mamá, yo te sigo amando. Elena sollozó hasta que el aire le faltó. Y entonces, entre lágrimas, con la garganta rota, con el alma desgarrada, murmuró: perdóname, por favor, perdóname. El silencio regresó. Pero esta vez, no era vacío. Era esperanza. Como si la tierra, en vez de callar, hubiera suspirado, y guardado algo. Se quedó de rodillas, los dedos hundidos en la madera fría del suelo, como si temiera que al levantarse, el suelo se abriera y se la llevara. No por miedo. Por reconocimiento. Como si esa voz no fuera un eco. Como si fuera un puente. Y entonces, lo sintió. Una nueva vibración. Más profunda.
Más cercana. No desde la pared. Desde debajo de ella. Como si algo estuviera subiendo. No era ruido. No era paso. Era una presión. Suave. Paciente. Como el latido de un corazón que ha estado dormido demasiado tiempo. Elena cerró los ojos. No, no puedo, no sé si puedo. Pero su cuerpo no la obedeció. Se inclinó lentamente, como una hija que se acerca al lecho de su madre moribunda, y apoyó la palma de la mano sobre el suelo, justo donde el piso parecía más húmedo, más oscuro, como si la tierra hubiera llorado allí. Y entonces, la voz volvió. No en palabras. En una canción. Una canción que ella misma le cantaba a su hija antes de dormir. La que cantaba con la voz temblorosa, cuando el mundo era pequeño y el miedo no tenía nombre. La canción que ya no había vuelto a cantar desde el día en que su niña se fue. Duerme, mi sol, que la luna te cuida, y aunque la noche sea larga, yo estaré cerca de ti. La voz que ahora cantaba, era la de su hija. Pero no era una imitación. Era una respuesta. Como si la niña, desde algún lugar entre la tierra y el cielo, hubiera tomado la melodía y la hubiera devuelto, con todo el amor que nunca se fue. Elena sollozó. No de dolor. De reconocimiento. Eres tú, susurró. Eres tú, mi amor, silencio. Luego, una risa. Tan leve, tan dulce, que Elena sintió como si una flor hubiera florecido dentro de su pecho, rompiendo el hielo que la había congelado. Mamá, dijo la voz, ahora clara, como si la niña estuviera sentada sobre sus rodillas. ¿Te acuerdas cuando te pedí que cantaras, y tú dijiste, solo si me abrazas primero? Elena no pudo hablar. Solo asintió. Con lágrimas. Con todo su ser. Y tú, continuó la voz, siempre me abrazabas, aunque estuvieras cansada. Aunque lloraras. Aunque el mundo te diera la espalda. Elena apretó los puños contra el suelo. Yo creí que si dejaba de creer en Dios, dejaría de sentir este dolor. La voz se hizo más suave. Pero el dolor no se va, se transforma. Elena levantó la cabeza. Sus ojos, rojos hinchados, buscaban algo que no podía ver. ¿Dónde estás? Aquí. ¿Dónde? Dentro de ti. Elena se quedó helada. ¿Qué quieres de mí? La voz no respondió con palabras. En su lugar, una imagen surgió en su mente. No como un recuerdo. Como una visión. Vio a su hija, no en el coche. No en el hospital. No en el ataúd. La vio, en un campo. De flores amarillas. Sol brillante. Viento suave. Y ella, con su vestido rosa, corriendo hacia ella, con los brazos abiertos, gritando, mamá, mira. El cielo me llamó. Y entonces, la niña se volvió, y señaló hacia el cielo. Y allí, no había ángeles. No había nubes doradas. Solo, una luz. Una luz que no deslumbraba. Que acogía. Elena se desplomó hacia atrás, respirando con dificultad, como si hubiera estado bajo el agua y finalmente hubiera emergido. Eso es, el cielo, la voz susurró, tan cerca que Elena sintió el calor de un beso en la frente. No es un lugar, mamá. Es un abrazo. Un silencio largo. Profundo. Como si el mundo entero estuviera conteniendo la respiración. Entonces, algo cayó. Sobre su mano. Elena miró. Una pequeña piedra. Negra. Brillante. Como carbón. Pero no era carbón. Era cálido. Y en su superficie, grabado con una precisión que no podía ser natural, una palabra. Perdón. Elena la sostuvo como si fuera el último hilo que la unía a la vida. Y entonces, algo se movió. No en la tierra. En ella. Una calidez. Suave. Profunda. Como si algo antiguo, tan antiguo como su propia alma, estuviera despertando. Algo que no había sentido desde antes de que su hija muriera.
La paz. No la ausencia de dolor. La paz, que viene después del llanto. Se levantó con lentitud, aún temblando, y caminó hacia la puerta de la cabaña. La abrió. La lluvia había cesado. El bosque estaba en silencio. Pero el aire olía a tierra mojada y a flores. Y en el suelo, justo frente a la puerta, una pequeña flor amarilla, recién nacida, se alzaba entre las raíces podridas. Elena se arrodilló de nuevo. No para llorar. Para tocarla. Y cuando sus dedos rozaron el pétalo, oyó la voz, por última vez. No desde abajo. No desde la tierra. Desde dentro. Mamá, ahora, tú también puedes volver a cantar. Y entonces, ella cantó. Con voz quebrada. Con lágrimas que no se detenían. Cantó la canción. Y esta vez, no fue para su hija. Fue para sí misma. Para el amor que nunca se fue. Para la fe que nunca murió. Solo, dormía. Y ahora, despertaba. El viento se detuvo. Y en el bosque, todo se cayó. Solo quedó la voz. Y la flor. La cabaña a sus espaldas ya no parecía un lugar de abandono. Parecía un altar. Y ella, una peregrina que había llegado al final de un camino que no sabía que había recorrido. Una ráfaga de viento frío pasó por su cuello, pero no la hizo temblar. Por primera vez en años, no sentía frío. Sintió presencia. No como un fantasma. Como un abrazo invisible. Estás aquí, susurró, sin mirar hacia atrás. Sigues aquí. No hubo respuesta verbal. Pero el aire cambió. Se volvió más denso. Más cálido. Como si el bosque entero respirara con ella. Y entonces, algo cayó. No de la rama. No del techo. De su propio pecho. Una lágrima. Pero no era de tristeza. Era de reconocimiento. Yo te dejé sola, dijo, la voz rota, casi inaudible. En el hospital, cuando te dije adiós, no fue un adiós de amor. Fue un adiós de miedo. Tenía tanto miedo de que el dolor no se fuera. De que si seguía amándote, seguiría sufriendo. Así que, cerré la puerta. A ti. Adiós. A mí misma. Un silencio profundo. Tan profundo que pudo oír el latido de su propio corazón, y debajo, un latido más débil. Como si algo antiguo, tan antiguo como el alma, respondiera. Mamá, la voz llegó, no desde el suelo, ni desde el aire, sino desde dentro de su propia memoria. ¿Recuerdas, cuando me enseñaste a plantar semillas? Elena cerró los ojos. Sí. Recordaba. Era primavera. El jardín trasero. Las manos pequeñas de su hija, cubiertas de tierra, sosteniendo una semilla de girasol como si fuera un tesoro. Mamá, ¿cómo sabes que va a crecer?, le preguntó la niña. Y ella, con voz suave, respondió, porque aunque no lo veas, algo dentro de ella sabe que debe salir. Solo necesita tiempo, y un poco de luz. La voz susurró de nuevo, más cerca que nunca. Yo, era esa semilla, mamá. Elena sintió un nudo en la garganta. No de dolor. De revelación. Entonces, tú, no te fuiste, no me fui. Entonces, me convertí en luz. Una ráfaga de viento más fuerte agitó las hojas. Las sombras danzaron sobre la pared de la cabaña. Y en ellas, Elena vio algo. No una forma. No un rostro. Pero, una mano. Pequeña. Delicada. Extendida. Como si la llamara. Elena se levantó lentamente. Sin miedo. Caminó hacia la pared. Y apoyó su mano contra la madera. La mano de la sombra se acercó. Y se tocaron. No con piel. Con alma. Un calor recorrió su brazo. Como si una corriente suave, dulce, la hubiera abrazado desde el otro lado del velo. Porque ahora,
Preguntó, con un susurro que apenas se atrevía a formar. ¿Por qué después de todo este tiempo la voz no respondió con palabras? Respondió con una imagen. Vio a su hija, no en el campo, ni en el cielo. En su propia habitación. La que aún estaba intacta. La que ella nunca había entrado desde el funeral. La cama sin deshacer. El osito de peluche en la almohada. El cuaderno de dibujos abierto. En una página, un dibujo. Era ella. Elena. Sentada en el suelo de la cabaña. Con los ojos cerrados. Llorando. Y encima, una frase escrita con lápiz de colores, temblorosa, como si la niña hubiera dibujado con el corazón: cuando mamá deje de odiar el silencio, volveré a cantarle. Elena se desplomó contra la pared. No de debilidad. De comprensión. Su hija no la había abandonado. La había esperado. Esperado, hasta que el silencio de su alma fuera demasiado grande. Y entonces, había hablado. Desde la tierra. Desde la veta de carbón. Desde el lugar más oscuro, donde el amor nunca muere. Una nueva vibración. Más fuerte. Más clara. La pared detrás de ella comenzó a emitir un leve resplandor. No era luz eléctrica. Era dorada. Como el sol al amanecer, filtrado por el cristal de una iglesia. Elena giró lentamente. Y allí, en el suelo, junto a la estufa vieja, una pequeña grieta se había abierto. No era una fisura de madera. Era una flor. Una flor negra. Pero no de tierra. De carbón. Y en su centro, una luz titilaba. Como un corazón. Elena se acercó, sin miedo. Se arrodilló. Y extendió la mano. Eres tú. La luz se encendió. Y una voz, no la voz de la niña. Sino, una voz más antigua. Más profunda. Más suave que el viento sobre un lago. No soy yo quien te llama, Elena. ¿Quién, entonces? Yo soy quien nunca te dejó. La voz no era de un ángel. No era de un santo. Era la voz del amor. Que no exige. No castiga. No abandona. Solo, espera. Elena se deshizo en llanto. No por el dolor. Por el alivio. Por la certeza. Perdóname, sollozó. Perdóname por haber creído que el dolor era más fuerte que el amor. La luz brilló más fuerte. Y en su interior, Elena sintió algo que no había sentido en años. Paz. No la ausencia de sufrimiento. La presencia de algo más grande. No te perdono, dijo la voz. Porque nunca te juzgué. Elena levantó la cabeza. Entonces, te amo, como siempre te amé. La luz se extendió. Y la flor de carbón se abrió. No como una flor que muere. Como una que renace. Y de su centro, una semilla cayó. Pequeña. Negra. Brillante. Como una estrella caída. Elena la recogió. Y la sostuvo contra su pecho. Como si fuera el último regalo. Como si fuera el primero. La cabaña ya no olía a podrido. Olía a tierra recién regada. Las flores. A esperanza. Y afuera, el bosque, que hasta ahora había estado en silencio, comenzó a cantar. No con pájaros. Con viento. Con raíces. Con árboles. Con la tierra misma. Cantando. Cantando la misma canción. Y esta vez, Elena no lloró. Cantó con ellos. Con su hija. Con Dios. Con el amor que nunca se fue. Y en la oscuridad de la veta de carbón, algo se movió. Norte la sostuvo contra su pecho, justo sobre el corazón, como si temiera que el mundo la arrebatara si la dejaba ir. Y entonces, la voz volvió. No desde la flor. No desde la grieta. No desde el aire.
desde dentro de su propia respiración. Mamá, susurró, tan suave que parecía el eco de un sueño que no quería desaparecer. ¿Te acuerdas, cuando me decías que las cosas más importantes no se ven? Elena cerró los ojos. Sí. Recordaba. Era la noche antes del accidente. Estaban en el jardín, bajo las estrellas. Ella había apuntado al cielo. Mira, mi amor, le dijo. No ves el viento, pero lo sientes. No ves el amor, pero lo sientes. Y eso es lo más real de todo. La voz susurró de nuevo, como si estuviera sentada en sus rodillas, con la cabeza apoyada en su pecho. Entonces, ¿por qué dejaste de sentirlo? Elena no respondió de inmediato. Porque la respuesta no estaba en las palabras. Estaba en el vacío que llevaba dentro. Porque, dijo al fin, con la voz rota como un cristal que no se quiebra, pero que ya no puede volver a ser entero, porque cuando te perdí, dejé de creer en lo que no podía tocar. Un silencio largo. Tan profundo que el viento pareció detenerse. Luego, la semilla en su mano se calentó. Y una luz tenue, casi imperceptible, comenzó a emanar de ella. No como una llama. Como un pulso. Como un corazón. Mamá, la voz susurró, ahora más clara, más cercana. ¿Recuerdas el día en que me enseñaste a orar? Elena recordó. Era un domingo. La iglesia vacía. Ella había llevado a su hija a sentarse en el banco del fondo, donde nadie las veía. No tienes que decir palabras bonitas, mi amor, le dijo. Solo di lo que sientes. Aunque sea un, me duele. Aunque sea un, no entiendo. Aunque sea un, ¿por qué? Punto. Y tú, continuó la voz, me dijiste que Dios no se asusta de lo que somos. Solo quiere que le hablemos, aunque estemos llenas de miedo. Elena sintió un nudo en la garganta. Sí, lo dije. Entonces, ¿por qué dejaste de hablarle? La semilla brilló más fuerte. Y de ella, surgió una imagen. No una visión. Una memoria. Elena se vio a sí misma, en la cama del hospital. La noche después del funeral. La habitación oscura. La luz de la luna entrando por la ventana. Ella, con el rostro hundido en la almohada, gritando en silencio. Dios. Había gritado en su mente, si tú existes, ¿por qué no la detuviste? ¿Por qué no la salvaste? Y en ese grito, no había fe. Solo dolor. Y en ese grito, Dios no la abandonó. Él la escuchó. Y lloró con ella. La voz susurró, con una ternura que deshacía el alma, no te castigué por gritar, ni por dudar, ni por alejarte. Elena sollozó. Entonces, ¿por qué me dejaste sola? La semilla se elevó, flotando suavemente, como si una mano invisible la sostuviera. Y entonces, una nueva imagen surgió. No en su mente. En la pared de la cabaña. Una sombra. Pequeña. Delicada. La sombra de una niña. Sentada en el suelo, junto a ella. Con la cabeza apoyada en su hombro. Como si hubiera estado allí, todo este tiempo. No te dejé sola, mamá. Susurró la voz. Te acompañé, en cada noche que no pudiste dormir. En cada lágrima que callaste. En cada vez que dijiste, no puedo más, y aún así, te levantaste. La sombra levantó la mano. Y tocó la mejilla de Elena. No con dedos. Con calor. Con presencia. Elena extendió la mano, y la apoyó sobre la sombra. Y sintió. No el frío de la muerte. Sino el calor del amor. Entonces, ¿tú que estás aquí? Preguntó, con un susurro que apenas se atrevía a creerlo. La sombra asintió. Y la semilla comenzó a crecer. No como una planta. Como una raíz. Negra. Profunda. Brillante. Y de ella, salieron hilos de luz, como venas de oro, que se extendieron por el suelo, por las paredes, por el techo, como si la cabaña entera fuera un cuerpo que despertaba. Las tablas crujieron, no de miedo. De alegría.
Las telarañas se deshicieron, no por el viento, por la luz. Y en el aire, comenzó a flotar un aroma. No hay moho. No de tierra podrida. De lavanda. La flor que su hija amaba. La que sembraban juntas cada primavera. Elena se levantó. No para huir. Para abrazar. Abrazó la sombra. Abrazó la luz. Abrazó la semilla. Y entonces, la voz habló por última vez. No con palabras. Con una canción. La misma que había cantado antes. Pero ahora, no era la voz de su hija. Era la suya. Y cantaba, con una claridad que no había tenido en años. Duerme, mi sol, que la luna te cuida, y aunque la noche sea larga, yo estaré cerca de ti, y mientras cantaba. La cabaña se iluminó. No con linternas. No con velas. Con una luz que venía de dentro. De la tierra. De la raíz. De la semilla. De su propio corazón. Y cuando terminó la canción, la sombra se desvaneció. No como una despedida. Como un abrazo, que se convirtió en paz. La semilla ya no brillaba. Pero estaba, en su mano. Y en su pecho. Y en su alma. Elena miró hacia la puerta. El bosque estaba en silencio. Pero el aire, olía a vida. Y en el suelo, frente a la cabaña, otra flor amarilla había brotado. Y otra. Y otra. Como si la tierra, que antes era solo podredumbre, ahora fuera un jardín. Elena caminó hacia la puerta. Sin mirar atrás. Porque ya no había nada que dejar. Solo, lo que había estado esperándola. Y cuando dio el primer paso fuera de la cabaña, el viento susurró una palabra. No con sonido. Con sentimiento. Vuelve. Y ella supo. No era una orden. Era una promesa. Porque el amor no se va cuando el cuerpo se va. Se transforma. Nadie que la llamara. Nadie que la mirara. Y sin embargo, sentía que no estaba sola. La semilla, aún en su mano, no brillaba. Pero palpaba. Como un corazón dormido, pero vivo. Como si dentro de ella hubiera un latido que solo ella podía oír. ¿Estás aquí?, preguntó en voz baja, como si temiera que el mundo la oyera y la juzgara por creer en lo invisible. No hubo respuesta inmediata. Solo el susurro del viento entre las hojas. Pero entonces, una brisa más suave, más cálida, rozó su mejilla. Y en ese toque, escuchó. No una voz. Una risa. La risa de su hija. Pequeña. Despreocupada. La que solía soltar cuando corría descalza por el jardín, con el vestido volando como una mariposa. Elena se detuvo. Se volvió lentamente. Hacia atrás. Hacia la cabaña. Nada se movía. Solo las flores. Solo el bosque. Solo el silencio. Pero la risa volvió. Y esta vez, no era solo un eco. Era una pregunta. ¿Por qué te asustas de volver a creer? Mamá Elena se llevó la mano al pecho, como si quisiera sujetar el latido que no podía explicar. Porque, susurró, si vuelvo a creer, tendré que volver a amar. Y si vuelvo a amar, volveré a tener miedo de perder otra vez. El viento se detuvo. Y el bosque se inclinó. Como si el aire mismo se arrodillara. Entonces, una nueva sensación la envolvió. No una voz. No una imagen. Una memoria. No la suya. La de su hija. Vio a la niña, no en el jardín. No en el hospital. En la iglesia. La iglesia donde cantaba. Donde Elena había dejado de ir. La niña estaba sentada en el banco de atrás, como siempre. Con las manos juntas. Los ojos cerrados. Y decía, Dios, no te pido que traigas de vuelta a mamá. Solo pido que ella sepa que no está sola. Elena se derrumbó.
no de dolor, de reconocimiento. Porque esa oración no la había dicho en la vida. La había dicho después de la muerte, después de que ya no podía tocarla, después de que ya no podía abrazarla. Y aún así, había orado por ella, no por sí misma, por su mamá. ¿Por qué?, gimió Elena, con las lágrimas cayendo como ríos que finalmente encontraban su cauce. ¿Por qué oraste por mí, cuando tú estabas tan perdida? Y entonces, la voz llegó. No desde el aire, no desde la tierra, desde la semilla, desde su propia sangre. Porque, dijo la voz, suave como la luz que atraviesa la niebla, cuando te vi llorar, yo también lloré. Y cuando te vi dejar de cantar, yo dejé de cantar contigo. Pero mamá, yo nunca dejé de amarte. Elena se cubrió la boca. No para callar. Para no desmoronarse. Entonces, todo este tiempo, tú estuviste mirándome, sí. Y no viniste a mí, no podía. ¿Por qué? Porque tú no me dejabas ver. Elena parpadeó, confundida. ¿Qué quieres decir? La semilla en su mano se calentó. Y de ella surgió una imagen. No una visión. Una verdad. Vio a sí misma, en el umbral de la habitación de su hija. La puerta cerrada. La manija fría. La llave en su bolsillo. Y en su mente, no puedo entrar. Si entro, recordaré. Y si recuerdo, me mataré. Vio a sí misma, en la iglesia, mirando por la ventana. La gente cantando. La música subiendo como un río. Y en su corazón, no puedo estar allí. Ellos cantan. Yo no puedo. Vio a sí misma, en la cama, apretando la foto de su hija, y diciéndose, si dejo de odiar a Dios, tendré que aceptar que no lo pude salvar. Y si acepto eso, no podré seguir viviendo. Y entonces, la voz susurró, con una ternura que desgarraba el alma, no te dejé ir, mamá. Tú te fuiste, por miedo a lo que amar significaba. Elena se desplomó sobre las flores. No por debilidad. Por liberación. Porque por primera vez, entendía. No era Dios quien la había abandonado. Era ella. Ella quien había enterrado su fe. Ella quien había sellado su corazón. Ella quien había decidido que el dolor era más seguro que el amor. Y su hija, su pequeña, su luz, su semilla, no había ido a otro lugar. Se había quedado. Para esperar. Para llamar. Para recordarle, que el amor no necesita ser visto. Solo necesita ser sentido. La semilla brilló. No con fuego. Con una luz que no cegaba. Con una luz que sanaba. Y de ella, salió un hilo de oro. Delgado. Frágil. Vivo. Se extendió por el suelo, como una raíz que buscaba su hogar. Y siguió. Hasta el borde del bosque. Allí, donde el camino se perdía entre los árboles. Allí, donde una pequeña cruz de madera, hecha a mano, estaba enterrada entre las raíces. No era nueva. Era vieja. Cubierta de musgo. Con una placa desgastada. Elena se arrastró hasta ella. Con las manos temblorosas, limpió la tierra. Y leyó. Con letras torpes, como las de una niña que aprende a escribir, para mi mamá, que me ama, aunque no lo sepa. Elena gritó. No de dolor. De reconocimiento. Porque no era una tumba. Era un mensaje. Una carta. Una oración. Hecha por una niña que sabía, que el amor no se va. Solo se esconde, hasta que el corazón esté listo para volver a abrirse. Lloró hasta que no le quedó más aire. Hasta que el sol se levantó por completo. Hasta que el bosque entero pareció respirar con ella. Y entonces, la semilla se desprendió de su mano. No cayó. Flotó. Como una mariposa. Como un suspiro. Y voló hacia la cruz. Y allí, se hundió en la tierra.
y de ella brotó una flor. No amarilla, blanca, como la primera luz del alba, como el rostro de una niña que ha vuelto a sonreír. Elena se levantó, no con las manos vacías, con el corazón lleno. Miró hacia el camino. No sabía a dónde iba, pero sabía que no volvería a caminar solo, porque su hija no estaba muerta, solo esperaba. Y ahora, ella iba a ir a buscarla. No en el cielo, no en el pasado, en el amor, que nunca se fue. Solo estaba esperando a que ella volviera a creer. Y cuando dio el primer paso hacia el camino, el viento cantó. Y por primera vez, ella cantó con él. No por ella, no por su hija, por el amor. La flor blanca, nacida de la semilla, ya no estaba a la vista. Pero su presencia, su aroma, su luz, la acompañaba. No como un recuerdo, como una compañía. Como si la niña, en vez de irse, hubiera entrado en ella. El bosque no era el mismo. No era el lugar sombrío donde había llegado huyendo. Era un templo. Cada hoja que susurraba, cada rama que se inclinaba, cada gota de rocío que brillaba en la hierba, parecían decirle, estás en el lugar correcto. No había reloj. No había dirección. Solo el camino. Y la voz que no hablaba, pero que sentía. ¿Por qué me llevas aquí?, preguntó en voz baja, sin esperar respuesta. Pero la respuesta vino. No con palabras. Con un recuerdo. Vio a su hija, en el jardín de la casa que ya no habitaba. No en el momento del accidente. No en el hospital. En un domingo normal. Con el sol en la cara. Con un libro en las manos. Mamá, la niña la llamó, con la voz que aún vivía en su memoria. ¿Por qué crees que Dios hizo las flores? Elena, sentada en la hierba, sonrió sin querer. Porque son bonitas. La niña negó con la cabeza, seria como siempre. No. Porque, cuando nadie las mira, ellas siguen floreciendo. Elena se detuvo en el camino. El aire se volvió denso. Como si el bosque entero se hubiera quedado en silencio para escuchar. Eso fue lo que tú hiciste, susurró. Floreciste, aunque nadie te viera. Un suspiro pasó por su cuello. Frío. Suave. Como el aliento de alguien que ha estado esperando años para decirlo. Sí. Y entonces, una nueva imagen se formó. No en su mente. En el suelo. Ante sus pies. La tierra se abrió, sin violencia. Sin miedo. Solo como una flor que se abre al amanecer. Y allí, una pequeña caja de madera. Antigua. Desgastada. Con una cerradura de hierro oxidada. No era una tumba. Era una caja. Y en su tapa, una inscripción. Hecha con uñas. Con amor. Para cuando mamá esté lista. Elena cayó de rodillas. Las manos temblaban. No por miedo. Por el peso de lo que significaba. No puedo, susurró. No sé si tengo fuerzas para abrirlo. El viento se levantó. Y por primera vez, la voz habló. No como una niña. No como un susurro. Como una madre. Como la voz de Dios. No necesitas fuerzas, Elena. Necesitas coraje. Y tú, ya lo tienes. Ella miró la caja. Y entonces, algo sucedió. La cerradura se abrió sola. No con llave. No con fuerza. Con una lágrima. Una sola. Que cayó de su mejilla. Y tocó el hierro. Y el metal se deshizo. Como nieve bajo el sol. La tapa se levantó. Sin ruido. Y dentro. No había huesos. No había cartas. No había fotos. Solo una cosa. Una cinta de algodón. Blanca. Desgastado. Y atada en un lazo perfecto.
Elena la tomó. Era fría. Pero cuando la acercó a su piel, se calentó. Como si supiera quién la sostenía. Y entonces, una voz surgió. No de la caja. De la cinta. Mamá, esto es lo que llevé puesta el día que me fui. Elena la sostuvo con ambas manos. Y recordó. Era la cinta de su cabello. La que siempre le ponía antes de ir a la escuela. La que se deshacía cada vez que corría. La que una vez, en un día de lluvia, se rompió y ella le dijo, no importa. Mi amor. El cabello no necesita cintas para ser hermoso. La niña había sonreído. Pero yo quiero que sepas que soy tuya, aunque nadie más lo vea. Elena se llevó la cinta al pecho. Lloró. No por la pérdida. Por la prueba. Porque su hija había llevado esa cinta hasta el final. No porque creyera en la belleza. Porque creía en el amor. En el amor que no se ve, pero que se siente. ¿Por qué? Porque no me la diste antes, gimió. Porque no me dijiste que me amabas hasta el final. La cinta brilló. Y una palabra surgió en su interior. No con sonido. Con calor. Porque quería que tú me amaras hasta el final. Elena se quedó sin aliento. Porque de pronto, entendió. La niña no había muerto por accidente. Había muerto, por amor. Porque en el coche, cuando sintió que se acercaba el impacto, no había gritado. No había llorado. Solo había pensado, mamá, no te olvides de mí. Y había atado la cinta alrededor de su muñeca. Para que, si alguien la encontraba, sabía que no estaba sola. Y para que, su mamá, algún día, cuando estuviera lista, supiera que ella, siempre la había amado. Elena se levantó. Con la cinta en la mano. Con el corazón destrozado, y sanado. Con el alma, finalmente, en paz. Miró hacia el camino. Y allí, en la distancia, entre los árboles, vio algo. Una luz. Pequeña. Amable. Como una vela encendida en medio de la noche. Y junto a ella, una figura. No clara. No física. Pero, familiar. Una niña. Con el cabello suelto. Con una sonrisa. Con la cinta, atada en su muñeca. Y en sus labios, una sola palabra. Ven. Elena no corrió. No gritó. No llamó. Solo caminó. Con los pies descalzos sobre la tierra. Con la cinta en la mano. Con el corazón, por primera vez en años, sin miedo. Y mientras avanzaba, el bosque se iluminó. No con sol. Con memoria. Con amor. Con presencia. Y detrás de ella, la cabaña, la flor blanca, la cruz, la tierra podrida, todo se desvanecía. No por olvido. Por transformación. Porque lo que había sido un lugar de muerte, ahora era el umbral de un nuevo comienzo. Y cuando Elena llegó hasta la luz, no encontró un cielo. No encontró un ángel. Encontró a su hija. Y su hija la abrazó. No con brazos. Con calor. Con paz. Con un susurro que no necesitaba ser oído. Solo sentido. Te amé, siempre. Y yo, susurró Elena, con la voz rota, pero llena, te amaré, hasta el final. Y en ese abrazo, el mundo se detuvo. Y el silencio, por fin, poder no había miedo. Solo, un silencio que cantaba. Mamá, la voz era suave, como el viento que acaricia el lino. ¿Te acuerdas, cuando me decías que el amor no se mide en días? Elena no respondió. No podía. Su cuerpo temblaba, pero no de frío. De reconocimiento. Como si cada célula de su ser recordara algo que había olvidado por completo. Tú me decías, continuó la voz, que el amor verdadero no se cuenta con relojes. ¿Qué se siente, en las noches que no duermes, en las oraciones que no terminas, en las risas que guardas en silencio, y en los abrazos que nunca se sueltan? Elena cerró los ojos. Y allí,
en la oscuridad de sus párpados, vio. Vio a su hija, no en el cielo. No en una nube. En la cocina de su casa. Era una mañana cualquiera. Ella estaba preparando el desayuno. La niña, de 4 años, subió a la silla y le puso una cucharada de miel en la mejilla. Mamá, mira. Ahora eres una abeja. Elena rió, limpiándose la cara con la mano. ¡Ay, mi pequeña abeja! ¿Y qué haces tú? La niña levantó su propia cucharita y la llevó a los labios. Yo soy la que te da el dulce, aunque no lo sepas. Elena abrió los ojos. Las lágrimas caían sin control. Eso lo dijiste, el día antes de que te fueras. Sí, susurró la voz. Porque yo sabía que tú no lo recordarías. ¿Por qué? Porque cuando el dolor es tan grande, la memoria se esconde. La luz que la rodeaba se volvió más cálida. Y entonces, surgió otra imagen. No de la niña. De ella. Por Elena. En la iglesia. 1 año después del funeral. Sentada sola en el último banco. La congregación cantaba, el Señor está cerca de los quebrantados de corazón. Y ella, cerró los ojos. Y susurró, no. No lo está. Y se fue. Sin mirar atrás. La voz, ahora más clara, más dulce, como una madre que canta a su hija dormida, ese día, yo estuve contigo. ¿Cómo? Gimió Elena. ¿Cómo pudiste estar, cuando yo no te buscaba, porque no necesitas buscarme, para que yo esté? La luz se expandió. Y de ella, salió un susurro que no era de la niña. Era de ella. La voz de Elena, de hace 1 año. La voz que había dicho, no lo está. Y ahora, esa misma voz, desde el pasado, respondía, sí, lo está. Elena se estremeció. ¿Quién habla? Tú, dijo la voz de la niña. La que aún creía, aunque no lo supieras. Y entonces, una nueva sensación la envolvió. No una imagen. Una sensación. Como si alguien le hubiera puesto una mano sobre el corazón. No con fuerza. Con ternura. Con certeza. Eres tú, susurró. Eres. Dios. No hubo respuesta directa. Solo, una pregunta. ¿Crees que yo te abandoné, cuando te fuiste de la iglesia? Elena bajó la cabeza. Sí. ¿Crees que yo dejé de amarte, cuando dejaste de orar? Sí. ¿Crees que yo no escuché, cuando gritaste mi nombre en la oscuridad? Elena sollozó. Sí. Y entonces, la luz se hizo más intensa. No dejarse cegar. Para revelar. Y en ella, vio. Vio a su hija, no solo en el jardín. No solo en la cabaña. No solo en la cruz. Vio a su hija, en cada oración que Elena nunca dijo. En cada lágrima que cayó. En cada noche que no durmió. En cada silencio que llenó con miedo. Y en cada uno, él estaba. No como un juez. No como un espectador. Como un padre. Que llora con sus hijos. Que espera. Que susurra, estoy aquí. Y entonces, la voz de la niña cambió. Se volvió más antigua. Más profunda. Más suave que el aire que acaricia una flor al amanecer. Elena, no fuiste abandonada. Fuiste amado, en cada momento en que creíste que ya no lo era. La luz se hizo tan pura, que Elena sintió que su alma se despojaba de toda carga. Como si el dolor no se hubiera ido, sino transformado. En amor. En memoria. En presencia. Entonces, susurró, todo esto ha sido una llamada, no, dijo la voz. Fue un abrazo. Que nunca se soltó. La niña se separó. No para irse. Para enseñarle. Extendió la mano. Y en su palma, había una pequeña llama. No de fuego. De luz. De vida. Toma, dijo. Elena dudó.
¿Qué es? La misma que llevas dentro. Pero, está apagada. No. Oculto. Y entonces, la niña tocó la llama. Y la luz se extendió. No por el aire. Por el corazón de Elena. Y en ese instante, ella sintió. Sintió el calor de la mano de su esposo la mañana del accidente. Sintió el peso del abrazo de su madre, en el funeral. Sintió el susurro de la enfermera que le dijo, no estás sola. Sintió la voz del pastor que dijo, Dios no te castiga. Te ama. Y todos habían sido testigos. No de su dolor. De su amar. La llama creció. Y se convirtió en una luz que brillaba, no fuera de ella. Dentro de. Como un sol pequeño, que nunca se apagará. La niña sonrió. Y por primera vez, no era una imagen. Era una presencia. Real. Viva. Eterno. Ahora, dijo, tú eres la luz. Elena levantó la mano. Y la tocó. No con los dedos. Con el alma. Y cuando lo hizo, el bosque se llenó de voces. No de gritos. Desde las esquinas. De risas. De susurros. De madres. De hijos. De padres. De almas que habían sido amadas. Y que habían amado. Y todas decían lo mismo. Estamos aquí. Elena no lloró. Sonrió. Porque por fin entendía. No había perdido a su hija. Encontró a Dios. No en el cielo. No en el altar. En el amor, que nunca se fue. Y cuando dio un paso hacia adelante, la luz la envolvió. No para llevarla. A recordarle. Que ella también era luz. Y que su historia no había terminado. Solo había empezado. Y detrás de ella, el bosque, la cabaña, la tierra podrida, todo se desvanecía. No como un final. Como un sueño, que se convertía en realidad. Y en su pecho, la llama brillaba. Afable. Inquebrantable. Eterno. Y en el aire, una sola palabra flotaba. No escrita. Sintió. Vuelve. Y esta vez, ella no dudó. Porque ya no estaba sola. Era luz. Y entonces, el aire cambió. No por el viento. Por alguien. Una sombra se deslizó entre los árboles. No oscura. No amenazante. Sutil. Como una hoja que cae sin ruido. Elena se detuvo. No por miedo. Por reconocimiento. ¿Eres tú?, preguntó, sin mirar. La sombra se detuvo. Y entonces, una voz. No de la niña. No de Dios. De ella misma. La que había sido antes del dolor. La que cantaba en la iglesia. La que abrazaba a su esposo cada noche. La que creía en milagros, antes de que el mundo le enseñara a no hacerlo. ¿Por qué me miras así?, preguntó la voz, suave, como si hubiera estado esperando años para hablar. ¿Por qué me ves como si fuera una extraña? Elena bajó la mirada. Sus dedos se cerraron sobre la llama interior, como si temiera que se apagara. Porque, no te reconozco. No sé quién eres ahora. No sé si aún existe. La sombra se acercó. Y entonces, Elena la vio. No como una figura. Como un reflejo. En el suelo, bajo sus pies, la sombra no era suya. Era la de una mujer joven. Con el cabello suelto. Con los ojos brillantes. Con una sonrisa que no había visto en años. Esa soy yo, dijo la sombra. La que creía que el amor era suficiente. La que pensaba que si amabas lo suficiente, nada malo podría suceder. La que no sabía que el amor no protege. Solo él apoya. Elena sintió un nudo en la garganta. ¿Y yo, qué soy ahora? La sombra se inclinó. Y susurró,
Eres la que sigue caminando, aunque ya no creas en el camino. Eres la que canta, aunque ya no recuerdes las palabras. Eres la que ama, aunque ya no entiendas cómo. Elena cerró los ojos. Pero, no soy fuerte. No necesitas serlo, dijo la sombra. Solo necesitas ser. Y entonces, algo sucedió. El suelo bajo sus pies se iluminó. No con luz externa. Con recuerdos. Vio a sí misma, en la cocina, cocinando para su esposo. Él la abrazó por detrás, y ella rió, sin pensar en el mañana. Vio a sí misma, en el hospital, sosteniendo la mano de su hija, cantando la misma canción, aunque sabía que ya no respondería. Vio a sí misma, en la cabaña, con la oreja pegada a la tierra, escuchando un susurro que no creía posible. Y en cada momento, había habido alguien. No con brazos. No con voz. Con silencio. Con espera. Con amor. ¿Por qué no me hablaste?, gimió Elena. ¿Por qué no viniste cuando más te necesité? La sombra se elevó. Y en su lugar, una mano apareció. No de la niña. No de Dios. De ella misma. La mano de la mujer que había sido. Y la tomó. No vine a salvarte, dijo la voz. Vine a recordarte, que nunca estuviste sola. Elena sintió el contacto. Y en ese instante, todo lo que había negado, todo lo que había enterrado, todo lo que había llamado pérdida, se transformó. No en aceptación. En reconocimiento. La llama en su pecho brilló. Y de ella, surgió una imagen. No del pasado. Del futuro. Vio a sí misma, en una iglesia. No como una extraña. Como una mujer. Con el cabello gris. Con los ojos serenos. Con una cinta blanca atada en la muñeca. Y en sus manos, una niña pequeña. No su hija. Otra. Una niña que había conocido en el orfanato. Una que no hablaba. Una que no miraba a nadie. Y Elena le cantaba. La misma canción. La que le cantaba a su hija. Y la niña levantó la cabeza. Y por primera vez sonrió. Elena se desplomó. No de debilidad. De comprensión. Eso no es real, susurró. Eso no ha sucedido. La sombra sonrió. Y sí, no tiene que suceder para que sea verdad. Elena levantó la vista. ¿Qué quieres decir? Que el amor no necesita un antes para tener un después. Que el dolor no es el final de la historia, solo el lugar donde comienza a sanar. La llama en su pecho se expandió. Y de ella, salió un susurro. No de una voz. De 1000 voces. De madres que perdieron hijos. De hombres que perdieron esposas. De niños que perdieron padres. De almas que creyeron que Dios se había ido, y que descubrieron que Él nunca se fue. Solo esperó. A que ellos dejaran de huir. A que dejaran de gritar. A que dejaran de buscar en el cielo, y comenzaran a sentir en el corazón. Elena se levantó. No con las manos vacías. Con las manos llenas. De recuerdos. De esperanza. De amor. Miró hacia adelante. Y allí, el bosque ya no existía. Solo había un camino. Y al final, una puerta. No de madera. No de piedra. De luz. Y detrás de ella, no había un cielo. Había una casa. Pequeña. Cálida. Con una ventana abierta. Y en ella, una figura. No clara. Pero familiar. Con el cabello suelto. Con una sonrisa. Con una cinta blanca en la muñeca. ¿Vienes?, preguntó la voz. Elena no respondió con palabras. Respondió con un paso. Y luego, otro. Y otro. Y cada paso, la hacía más ligera. Más viva. Más ella. Y cuando llegó a la puerta,
no la abrió. Solo la tocó. Con la frente. Con el corazón. Con toda la historia que había llevado. Y entonces, la puerta se abrió. No por fuerza. Por reconocimiento. Y dentro, no había ángeles. No había tronos. No había música celestial. Solo una habitación. Con una cama pequeña. Con un osito de peluche. Con un cuaderno abierto. Y en la página, una frase escrita con lápiz de colores. Mamá, cuando te sientas sola, canta la canción. Y yo estaré a tu lado. Elena se sentó en el suelo. Y abrió la boca. Y cantó. No con perfección. No con voz fuerte. Con todo lo que le quedaba. Con el dolor. Con la esperanza. Con el amor. Y mientras cantaba, la habitación se llenó de luz. No de fuego. De presencia. Y junto a ella, la niña. No como un recuerdo. Como un compañero. Como una hija. Como una amiga. Como un regalo. Y cuando terminó la canción, la niña se acurrucó contra su hombro. Y dijo, ahora, tú eres la que canta. Y yo, soy la que escucha. Elena la abrazó. Y por primera vez, no sintió que estaba perdiendo. Sintió que estaba recibiendo. Y en el silencio que siguió, no había tristeza. Solo paz. Y una sola palabra, que flotaba en el aire, como un suspiro eterno, estoy aquí. Y ella, por fin, creyó. No porque lo vio. Porque lo sintió. Y en ese instante, la puerta se cerró. No por despedida. Por reunión. Porque el amor, no necesita un lugar. Elena sentía el calor de la niña contra su hombro, su respiración suave como el viento entre las hojas de un árbol viejo. No era un abrazo de carne. Era un abrazo de memoria hecha presencia. Y aún así, era real. Más real que cualquier cosa que hubiera tocado en años. La ventana seguía abierta. Y fuera, no había bosque. No había camino. No había cielo. Solo, luz. No como la del sol. No como la de una lámpara. Como la luz que nace cuando el alma deja de luchar. ¿Dónde estamos?, preguntó Elena, sin mirar hacia afuera. Sabía que no necesitaba ver para entender. La niña no respondió de inmediato. Solo levantó la mano, y señaló el cuaderno abierto. En la página, la frase seguía allí. Mamá, cuando te sientas sola, canta la canción. Y yo estaré a tu lado. Y si no quiero cantar, susurró Elena, con la voz rota por la verdad. Y si ya no tengo ganas, y si me da miedo volver a amar porque si vuelvo a amar, volveré a perder. La niña se apartó un poco. No para alejarse. Para mirarla. Con esos ojos, que nunca habían dejado de verla. Mamá, dijo, con una calma que no pertenecía a una niña de 5 años, ¿te acuerdas de la primera vez que cantaste esta canción? Elena recordó. Era invierno. Hacía frío. La niña tenía fiebre. Y ella, sin saber qué hacer, la tomó en brazos y empezó a cantar. No porque creyera que funcionaría, sino porque no sabía hacer otra cosa. Y tú, continuó la voz, estás durmiendo, con la canción en los oídos. Pero yo, no me dormí. Elena frunció el ceño. ¿Por qué? Porque, la niña sonrió, con una ternura que deshacía el mundo, sentí que tu voz era más fuerte que el frío. Que tu voz era más fuerte que el miedo. Que tu voz, era amar. Elena sintió un nudo en la garganta. Entonces, ¿por qué me dices que cante ahora? Porque no lo haces por mí. Lo haces, porque tú lo necesitas. La luz en la habitación se volvió más densa. Como si el aire mismo se convirtiera en agua, y ella estuviera flotando dentro de él. Y entonces, una nueva imagen surgió. No en la pared. No en el cuaderno. En su corazón. Vio a sí misma, en la iglesia vacía.
sentada en el banco, con las manos en el regazo, con los ojos cerrados, con la boca callada, y en su mente una oración, no con palabras, con un solo pensamiento: si tú estás aquí, demuéstralo. Y en ese instante, el viento entró por la ventana, no con ruido, con una canción, afable, lejana, familiar, la misma que ella había cantado. Pero no era su voz. Era la voz de su hija, cantando por ella. Elena abrió los ojos. Y allí, la niña ya no estaba a su lado. Pero la canción, sí. Y no era un recuerdo. Era un regalo. Una melodía que no había sido cantada, sino regalada. Elena se levantó. Sin dudar. Sin temor. Caminó hasta la ventana. Y miró hacia afuera. No había nubes. No había estrellas. No había sol. Solo una luz que no tenía origen. Y en medio de ella, una voz. No de la niña. No de Dios. De ella. La voz que había callado por años. ¿Por qué? Susurró. ¿Por qué me lo das ahora? La luz respondió. No con palabras. Con una imagen. Vio a su hija, en la cama del hospital. Con los ojos cerrados. Con las manos frías. Y en sus labios, un susurro final. No de miedo. De amor. Mamá, no te preocupes, yo no me voy. Y luego, el silencio. Elena cayó de rodillas. No por dolor. Por revelación. Eso lo dijiste, cuando ya no podías hablar. Sí, respondió la voz, ahora clara, como el cristal al amanecer. Porque sabía, que tú no me oirías, si yo gritaba. Pero si te lo decía, suavemente, quizás, un día, lo recordarías. Elena levantó la cabeza. Y por primera vez, no buscaba una respuesta. Buscaba, una verdad. Entonces, tú no te fuiste. Solo, te hiciste silencio. Sí, dijo la voz. Y tú, no me olvidaste. Solo, te olvidaste de mí. Elena respiró. Y entonces, sintió algo. No en su pecho. En su alma. Algo que había estado dormido, pero que nunca había muerto. Una voz. La suya. Que, sin que ella lo supiera, había estado cantando. En silencio. En las noches. En los días. Cuando nadie la escuchaba. Cuando nadie la veía. Cuando ella misma creía que ya no podía. Cantaba. Sin voz. Con lágrimas. Con recuerdos. Con amor. Y esa canción, era la que la niña había devuelto. No como un eco. Como un puente. Entre el dolor y la paz. Entre la muerte y la vida. Entre el olvido, y el recuerdo. Elena se levantó. Y caminó hasta el centro de la habitación. Y entonces, esquina. No con la voz que tenía. Con la voz que era. La voz de una madre que no ha perdido a su hija. Sino que, la ha encontrado. Dentro de. Siempre. Y mientras cantaba, la luz se llenó de sombras. No oscuras. Brillante. De manos. De rostros. De corazones. De madres. De hijos. De almas que habían llorado, y que habían seguido cantando. Y todas, cantaban con ella. No en armonía. En unidad. Y en el aire, una palabra flotó. No escrita. Sintió. Gracias. Elena dejó de cantar. Y el silencio, no fue vacío. Fue sagrado. La niña reapareció. No como una sombra. Como una luz. Pequeña. Dulce. Real. Ahora, dijo, tú eres la que canta.
Y yo, soy la que escucha. Elena extendió la mano. Y la niña la tomó. No con dedos. Con calor. Con eternidad. Y ahora, ¿qué hacemos? La niña sonrió. Y señaló la puerta. No la que había entrado. La que estaba, detrás de ella. Elena se volvió. Y allí, no había pared. Solo, una luz más fuerte. Y detrás de ella, un camino. No de madera. No de piedra. De memoria. De amor. De esperanza. Y al final, una casa. No grande. No perfecta. Solo, una casa. Con una ventana abierta. Y en ella, una mujer. Con el cabello gris. Con los ojos serenos. Con una cinta blanca en la muñeca. Y en sus brazos, una niña pequeña. Que lloraba. Que no hablaba. Que no miraba. Y la mujer, le cantaba. La misma canción. Elena se quedó inmóvil. ¿Por qué esa mujer era ella? Y la niña, era la que venía. La que aún no había conocido. La que aún no había amado. La que aún no había salvado. Eso es, el futuro, susurró. La niña asintió. No es un lugar al que vas. Es un amor que llevas. Elena miró hacia la puerta. Y sintió el peso. El miedo. La duda. Pero también, algo más fuerte. La certeza. ¿Y si no puedo? La niña se acercó. Y le besó la frente. No con labios. Con luz. No tienes que poder. Solo tienes que querer. Y entonces. Elena dio un paso. Y otro. Y otro. Y cada paso, la hacía más ligera. Más viva. Más ella. Y cuando llegó a la puerta, no la abrió. Solo la tocó. Con la frente. Con el corazón. Con toda la historia que había llevado. Y la puerta, se abrió. No por fuerza. Por confianza. Y detrás, no había cielo. No había ángeles. No había tronos. Solo, una madre. Y una niña. Y una canción. Que nunca termina. Porque el amor, no necesita un final. Solo necesita, un corazón que aún canta. Y Elena, por fin, esquina. No por ella. No por su hija. Por todas las madres que lloraron en silencio. Por todas las almas que creyeron que el amor había muerto. Por todas las voces que, aún esperaban ser oídas. Y en ese instante, el universo entero, susurró, gracias. Y ella, por primera vez, no se sintió sola. La habitación era pequeña. No había muebles. No había cuadros. Solo una ventana. Y en ella, una luz que no venía del sol. Venía de dentro. La mujer que estaba allí, ella misma, pero más vieja, más serena, con el cabello plateado como la luna sobre un lago, no la miró con sorpresa. La miró, como si la hubiera estado esperando. Hola, mamá, dijo la mujer, con una voz que era la misma, pero más profunda. Más sabia. Más llena de años que no se habían perdido, sino transformado. Elena no habló. Solo se acercó. Y cuando estuvo lo suficientemente cerca, extendió la mano. Y la otra mano, la de la mujer, la tomó. No con fuerza. Con reconocimiento. ¿Cómo es posible?, susurró Elena. ¿Cómo puedes estar aquí, si yo aún no he llegado? La mujer sonrió. Una sonrisa que no era de felicidad. Era de paz. No estoy aquí porque llegué primero. Estoy aquí, porque tú me hiciste. Elena frunció el ceño. ¿Qué quieres decir? La mujer se volvió hacia la niña que estaba en sus brazos. Una niña pequeña. Con ojos grandes, oscuros, como pozos de silencio. Con las manos apretadas contra su pecho.
con el rostro vuelto hacia la pared. No lloraba. No hablaba. Solo, esperaba. Esta es la primera que viniste a abrazar, dijo la mujer. Después de la cabaña. Después de la luz. Después de aprender que el amor no se pierde, solo se transforma. Elena miró a la niña. Y sintió algo. No como un recuerdo. Como un eco. Una sombra de su propia niña. Ella, no es tu hija, dijo la mujer. Pero es la hija que tú no sabías que necesitaba salvar. Elena se acercó lentamente. Cada paso era una batalla. Porque no era solo una niña. Era un espejo. De su propio silencio. De su propio miedo. De su propia herida. Hola, dijo Elena, con voz tan suave que apenas se oía. La niña no respondió. No movió la cabeza. No levantó la mirada. Solo, apretó más fuerte el osito de peluche que tenía en los brazos. Y entonces, la mujer que era ella misma, susurró, ella no habla porque nadie la escuchó, cuando gritaba en silencio. Elena se quedó inmóvil. Como lo sabes, porque yo, también fui así. Un silencio pesado. Como si el aire se hubiera vuelto de cristal. Y entonces, la niña levantó la cabeza. No por voluntad propia. Porque Elena, empezó a cantar. La misma canción. La que le cantaba a su hija. La que había cantado en la cabaña. La que había cantado en el bosque. La que había cantado en el alma. Y esta vez, no lo hizo para recordar. Lo hizo, para ahorrar. La niña la miró. Por primera vez. Y en sus ojos, no había miedo. Había, una pregunta. ¿Eres tú? También Elena se arrodilló. Y puso la mano sobre la de la niña. No para moverla. Para siéntelo. Sí, susurró. Yo también me callé. Yo también creí que el amor se fue. Yo también pensé que nadie me oiría. La niña parpadeó. Una lágrima. Pequeña. Casi invisible. Cayó sobre el osito. Y entonces, la mujer, la versión futura de Elena, dijo, ahora, tú eres la que canta. Y ella, es la que escucha. Elena miró a la mujer. ¿Y qué pasa si, no puedo con ella? La mujer sonrió. No con compasión. Con certeza. No tienes que poder. Solo tienes que ser. Y entonces, la niña se movió. No para abrazarla. Apoyar la cabeza en su hombro. Como si ya supiera. Como si ya supiera que, esta vez, no la dejarían sola. Elena la abrazó. Con todas las fuerzas que no creía tener. Con todas las heridas que aún sangraban. Con todos los años que no podía devolver. Y mientras la sostenía, la canción siguió. Bajita. Afable. Como una oración sin palabras. Y en el aire, algo cambió. La luz de la ventana, se volvió más cálida. La habitación, dejó de ser un lugar. Se convirtió en un refugio. Y entonces, la niña susurró. No con voz fuerte. Con el aliento de un suspiro que llevaba años guardado, tú, también te callaste. Elena cerró los ojos. Y por primera vez, no mintió. Sí, dijo. Estoy atascado, porque creí que si hablaba, el dolor volvería. La niña levantó la cabeza. Y por primera vez, miró a los ojos de Elena. Y dijo, entonces, no te calles más. Elena sintió algo dentro de ella. No un nudo. No un vacío. Y puente. Que se formaba entre dos almas. Entre dos heridas. Entre dos madres. Una que había perdido. Y otra que aún no sabía que había sido perdida. Te prometo, susurró Elena. No me callaré más. La niña no sonrió. No lloró. Solo, apoyó la cabeza otra vez. Y respiró. Profundo. Como si por primera vez,
pudiera hacerlo sin miedo. Y entonces, la mujer, la Elena del futuro, se acercó. Y puso una mano sobre la espalda de la niña. Y otra sobre la de Elena. Esto, dijo, no es el final. Es el principio. De una nueva canción. De un nuevo amor. De una nueva madre. Que no salva por milagro. Sino por presencia. Elena miró hacia la ventana. Y allí, no había bosque. No había camino. No había cabaña. Solo, una luz. Y en ella, una flor blanca. Que crecía sin raíces. Sin tierra. Sin explicación. Solo, porque alguien la amaba. Y en ese instante, la niña en sus brazos, dijo, «¿Cantarás?» Mañana Elena la apretó un poco más. Y respondió, «Sí». Y pasado mañana, «Sí». Y cuando, ya no me acuerde de tu voz, Elena bajó la cabeza. Y besó su frente. Con una ternura que no tenía nombre. Entonces, yo cantaré, para que tú, puedas recordarla. Y la niña, por primera vez, sonrió. No con los labios. Con el alma. Y en ese momento, la luz de la ventana, se extendió. No como un rayo. Como un abrazo. Y Elena supo. No era un lugar. No era un milagro. Era, y ciclo. Uno que no terminaba. Porque el amor, no se gasta. Con transmitir. Y ella, ya no era solo la madre que perdió. Era la madre que, había aprendido a salvar. Y mientras la niña dormía en sus brazos, Elena cantó. Bajito. Para no despertarla. Para no asustarla. Solo, para decirle, estoy aquí. Y en el silencio que siguió, no había tristeza. Solo, la certeza. De que el dolor no era el final. Solo, el lugar donde el amor aprendía a hablar. Y esa noche, por primera vez en años, Elena no soñó con perder. Soñó con, quedar. Y cuando despertó, la niña aún estaba allí. Y la canción, aún resonaba. No en sus labios. En su corazón. Y en el aire, una sola palabra flotaba. No escrita. A confiar. Elena no se movió. Ni siquiera respiró con fuerza. Como si el aire mismo temiera romper el hechizo de ese silencio sagrado. La luz de la ventana ya no era solo luz. Era una presencia. Afable. Cálida. Como una mano que nunca se retiró. Y entonces, la voz volvió. No de la niña. No de la mujer que era ella misma. De la habitación. Como si las paredes, los suelos, las ventanas, todos ellos, en silencio, hubieran estado escuchando. ¿Por qué no te fuiste?, susurró Elena, sin saber a quién le preguntaba. La respuesta no llegó con palabras. Llegó con un recuerdo. Vio a sí misma, en la cama del hospital, la noche del funeral. Con la foto de su hija en el pecho. Con los ojos secos. Con el alma hecha pedazos. Y en ese momento, no había Dios. No había esperanza. Solo el eco de una pregunta que nunca se atrevió a gritar, ¿por qué no me salvaste?, y entonces, una mano apareció. No de nadie. De ella misma. La mano de la mujer que era antes del dolor. La que cantaba en la